অসম আৰু মেঘালয়ৰ মাজত 12টা এৰিয়া অফ ডিফাৰেন্স আছিল। গাৰ্ডন জিৰপল আপেন জিৰপি নিলিমেন বিজয় টিমু ini nilila bangso video kabonai karbi informative video lasi non bangke video apu thak le chan bonana lasi jirpol apen jirpi ini la bangso video long kachan ponje bangke Assam lapen Meghalaya border apu thak kacharbo sayalam Assam lapen Meghalaya border along koson si kacharbo long loglo lapen long ko ana hoy long si kacharbo ilo lapen Karbi Anglong long leke long ko ana hoy si kapuri dunlo lasi jirpol apen jirpi ili tumjong si laha puthak chethan ponji pola jangte 50 years ke ban Assam lapen Meghalaya longle hoya puthagalam chethan ponang Assam lapen Meghalaya ke 885 kilometer along le hoy ke cheserdo 1970 aprang ana bangke Assam lapen Meghalaya ta sivet sidolo lapen 1970 aninkanan abangke Meghalaya ta autonomous state si dolo 1972 aningkan 21st January anabangke Meghalaya ta full-fledged mate separate state nanglong pamelo lapen longlea hoy ke thagabangke based on Assam Reorganization Act 1969 ateng pensi Meghalaya phanta iponlo sita Meghalaya government atumbangke labangso Assam Reorganization Act 1969 ateng penke chekoidun thekte dedlo athe labangso 1969 a act ke kedamtang 1951 aningkan a committee tum recommendation ki pikang aduya hoy pena lapen Meghalaya atumke 1951 recommendation a hoy duya tengke non 1972 aningkan anabangke chikroidun de halabangso khut 1951 a panel recommendation ateng polo tangte non present de Zentia Hills lapen Rig Boy lapen West Khasi Hills abangke West Khasi Hills of Meghalaya district abangke Assam state long si transfer that lasi labang so a dispute resolved ji pura buthot 1983 aninkan anabangke joint official committee form lo with the cooperation of both state sita labang so a committee tum busita me halabang so kacharvo mate dispute pachunu ni that anpen wangtu 1985 aningkan halabang so khut sitame independent panel constitute law headed by Justice YV Chandrachud sita Meghalaya government tumbang YV Chandrachud ke head pon a report bangke rejected lo athe YV Chandrachud ke Assam favor pupena job lapen labang so khut tame failed lo wang bompen 1991 hud anabangke Assam lapen Meghalaya hinia government ta agree thulo border demarcate japan la survey of India tumakerapen labang so hud 100 kilometers border anabangke akeng ponno sita aphida bangke Meghalaya government atum unconstitutional exercise kuchini pen Meghalaya government atum bang operate nututhe detlo lapen 2011 aninkan Meghalaya government atum EC resolution papas labangso dispute central government atum nangpachari dengdun jephan sita ihin lapu Assam government abangke labangso resolution ke papas jephan oppose dun ronglo uwai fit sitame central government atum nangchi jogdun lo boundary dispute aputhak kapachun mate kapang samjep lahini government atum aphanta central government atum nodal officer appoint lo sita 2011 aninkan hutame labangso boundary dispute resolve ne dedlo la pen 2019 wang to see central government atum nangapachi jogdun pen labangso a dispute ka resolve ji aphan Meghalaya government bang EC petition mate EC request pitulo supreme court aphan sita labangso Meghalaya government atum kipia petition tame dismiss dedlo union government mate central government atum labangso dispute ka resolve ji aphan bor I olo why fit sitame nonanta labangso dispute bang solve on dedlo athe ihina state tumle chedon dun bustami ihina tum chedon dun dedet ihina tumle chekroy dun bustami ihina state tum chedon dun dedet ajoine pena jok non puta kacharbo saibang doverlo jirpol apen jirpi non bangke Assam lapen Meghalaya border puthak kolo swadim si chekroy kre mate disagreement ke thenai lo
pulote lake Langpi of West Garo Hills. British akaye huda bangke Langpi bangke Kamrup district under Sidolo. Sita India independent long data fit ke Meghalaya part si Chairman Dedlo. La Pena Caprega Banke Mikir Hills non ke Karbi Anglong district of Assam. Sita Meghalaya Atoma Banke block 1 La Pen block 2 La Karbi Anglong district along le Tame Khasi Hills mati Zentia Hills along le lang pusi Chipuverlo. Kedamtang 2022 aningkan ana banke Kenya government atum sitame central government athengno historic agreement sign lo 12-point dispute aputhak ke pasok jefan la dispute area banke Tarabari Gejang Hahim Langpi Borduar Bokholapara Nongwa Matamur Khanapara Pilangkata Desmoria block 1 block 2 Khanduli Lapen Retachera as 12ta dispute point ke lahai henlo non recently 2023 aningkan le thotame aprang sonak thakse border dispute nang dolo lapen penang anatuma bangke arenga hu kechepa suta dolo non latest Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma statement atengke 12ta dispute sector among benke 6ta sector bangke resolve at lobosil lapen remaining 6ta sector bangta isi regional committee form pen labangso 6ta dispute sector bangta kapachun ponjia phansi boripon popusi pulo আৰু 6টা এৰিয়া আমাৰ ৰিজলভ কৰিবলৈ বাকি আছে আজিৰ পৰা আমি গঠন কৰি দিয়া ৰিজনেল কমিটি সমূহে lasi jirpo lapen jirpi pinia video bangke lapuan le kache thanington ponlona jirpo lapen jirpi nangli tumjong si labang so video kelang penjong si informative polote share lapen subscribe kha cardong